Norok subrayungno hambai ridi. Tamni hamba boungkha kaham. Subrayno hambai ridi. Tamni hamba bini khairokpa molbrum no tongflayo. Bo simise wana masingsa samung khlai naisa. Tamni hamba bini hamjakma molbrum no tongflayo. Bini shima ringmabai bo onokha rokno stamkha. Tamni hamba bini hamjakma molbrum no tongflayo. Bo se tui sakao hakung no snamnai. Tamni hamba bini hamjakma molbrum no tongflayo. Bo se pohor kotor no snamnai. Tamni hamba bini hamjakma molbrum no tongflayo. Sal jorao sal no chungnai. Sal no snamnai. Bini hamjakma molbrum no tongflayo. Hor jorao tal te athu kiri rok no snamnaisa. Tamni hamba bini hamjakma molbrum no tongflayo. Bochung no chini kena ari rok ni fioknai. Tamni hamba bini hamjakma molbrum no tongflayo. Bo se bahan bethai ganang rok ni chamung renai. Tamni hamba bini hamjakma molbrum no tongflayo. Chukna hani kaito na hambai ridi. Tamni hamba bini hamjakma bini khairokma molbrum no tongflainai. Hallelujah. Besik se khatung naniko, besik se tongthok naniko. Jeng kathang tini o kaito ni zarei. Jeng bebak mani tongo o hama mani tongo. Abo kaito ni zarei. Kaito Jisu Kristo ti jeng no akaham rok no rekha. Akhat sangma rok no rekha. Amoni bagai jeng subrayung no hambai mang reflai tonglai thai. Hallelujah.